Bugünki kibi bileyim, ablamnıñ toyu oldığı vaqıtte nemseniñ nemseniñ künü edi. Yanvarda evlendi ablam, mayısta endi kittik Urala. Olar Urala kitti, biz Özbekistana kittik. Ablamnıñ toyu olacaqta anamnıñ qardaşları emize yüzüm çoq edi da bizde, onda samogon qaynattılar. Samogon qaynattılar da, endi ablamnıñ da toyu o nemseniñ kününe. Aranımız bar edi, azbarımızda da mayra, bütün art duvarı yerin içine edi. Balaban edi, sovet quruldığı vaqıtta. Onda tütün ketirip, endi kolhoz olmaya başladı amma, daa babamlar kolhoza kirmey. Babamnıñ eki dane ögüzi bar edi. Serednâk. Babamnıñ eki dane ögüzi bar edi, onı kolhoz alıp o aranımızı tütünler össe, onda ketirip tütün tizer ediler. Babamnıñ eki ögüzi bar edi, amma ne vaqıtten qaldı o ögüzler, men oları bilmeyim, bular endi olar kendileri söyler edi de, men öyle qaldı hatırımda. A o ögüzleri kolhoza bermeyip, babam çoq vaqıtece kolhoza kirmedi, ondan soñ kolhoza kirdi, dünya tekaran başqaca olmaya başladı. Tütün aranları da başqa yerde kitti, babama soñra o ögüzleri kendisine arabacı etip berdiler. Dağdan piçen taşır edi, ağaç taşır edi, dağa kitip kartop saçar ediler onda. İşte kerek şeylerni, er bir şey, qızılçıq. Sen toyu tarif et. Fındıq, ı? Toyu nasıl yaptıñız? Soñ toyu, ablamnıñ toyu oldığı vaqıtte ögten erkekler der ediler. Gece gezmege çare yoq da. Ablamnıñ toyuna Kündüz av yaptıqları sabagonları Zarik atayı da bilmeysiñ da sen, e? Andan bileceñ ya. Haç ablanıñ analarını. Onıñ oğlu Salcan Asan ağa, Mustafa ağam, Deyece Hasan ağam, Halil ağam, neye, Stalinabadda oturanlar. Öldi ya, işte Zadablanıñ babaları neye oturdılar şimdi. Olar samogon qaynatıp, endi erkekler gece gezdirmeyler de mayre, gündüz gezdirdi, a o aranımıznıñ tepesine bütün tahtalar qoyıp, stollar, onda gündüz yaşlar toplanıp, Onda toy oldı. Kalem o vaqıtte küçük edi, Alla rahmet eylesin ölgenlerniñ episine de. Kalemi Bıbıq Mücide bağa der ediler, bir adam bar edi da, o da pek cenk bombalamaya başlayan soñ bizim evlerde oturmaya keldiler. Qucağına alıp, eki eline birer şişe samogon berip o Mücide bağa, onda stola alıp ketip, yanına da sen tabaqnen Zakuskası, onda ortada başqa stol-mstol yoq. Kündüz öyle toy oldı. Gece gezdirmeyler. E, qadınlar, qızlar, a? Hınalatlar? Ya, hınalatlar. Ab, aha, ablamnıñ toyu olacaq vaqıtte evimize neler keldi? Qardaşlarımız keldi, endi ablamı hınalaycaqlar. Yarın aqşam toy. Qadınlar kelip toplaşıp, qızlar boş evimiz bar edi eki dene, onda çalmaq, oynamaq, bütün mailemizniñ qızlarını topladılar, ortaya gelin, av balaban qalın şalları bar edi, ablam oturttılar ablem başına qoydılar, men de oturayım. Av qartanalar ilâiy söylediler. Men de ağlayım. Soñ Alla rahmet eylesin, Revha ablanıñ emcesi sağ bilmem o Amerikada edi amma bilmeyim bir daa Revha ablanı ölgen soñ barmadım onda öldümi qaldımı Qınaladılar. Qınaladılar. A o qartanalar ilâiy söyleyler. A o oqudıqları vaqıt ilâiy söyleyler. Ablam da qınalaylar, men de ağlayım. Soñ qapı açıldı. Qapı açıldı, bir daa Revha ablanıñ emcesi eline kemanesi kirdi. Ağlayım men, qartanalar ilâiy söyley. Soñ aylandı da em yırladı, em çaldı bir, amma nasıl türkü yırladı, o aqılıma yoqtır. Bunıñ, dedi, ablası kitecek evden de, dedi, bu qadar ağlay. Özü kitse ne qadar ağlarmı eken, dedi. Muhammed eniştemiz, onıñ avratı da menim Dayımıñ qızı edi, Zada ablam, Alla rahmet eylesin. Ey. Ya nasıl türküler yırlay ediñiz siz? Olar vaqıtte ilâiy söyler ediler, arapça. O hınaladıqları vaqıtte. Da ablam duş alın dep, ablam ağlay, ellerini hınalaylar. Ya toyda yırladılar? Bizde bu yandaki eki evde qızlar ekinci kün endi bu. Ekinci künü qızlar ev, aqşam evde, a o yaşlar damnıñ tepesine öyle, başqa toy olmadı, onda aş, başqa aş-suv yoq, quru tabaqnen eki şişe de Karimniñ eline samogon. Soñ endi a o qızlar olduq eve çalaylar da. Anf ablam pek mutlu edi, bir qardaşını zar etti, oşlu dedi. Qara da bir, çuva da bir, odamay Cafere, güzel da bir, çirkin da bir. Endi birni adını unuttım da. Ayt, ne de olsa, ya öyle söyleycem. Menger avuz söyleyerin, çıqardaki oğlanlar da pencerede duruylar. Bu yana kendi evlerimize qartlar bar, oturuylar onda, laf etiyler. Endi bu ablamnıñ toyu saylıy. Öyle de, Seniñ ananı, babanı deyip başladılar avle yapmaya. Soñ barıp, çapıp söylediler. Öyle de adamlar kelip, oğlanları eki dene saba Qırda bir, çuvada bir, odamay Caferi. Abcelli. Güzel de bir, çirkin de bir. Abcelli Recebe. Öyle deyip oğlanlar öyle quvdılar edi. Soñ ekinci künü endi gelin almaya keldiler. Başta atta. Rametli eniştemin Mıstıqa kadesi at minip kelip atnıñ üstüne eki ayağını qapımızdan içeri kirdirip anam şal bayladı o atnıñ boynuna. Bu nemseniñ künüşinde. Öyle soñ o künü ablamı alıp kettiler. Ana bile bileyim. Endi başqa şey men soñ. Yırlamadılar ya toyda? Oynamadılar? Ha-a, o qadınlar toplandı deyim de, işte onda bir-eki çaldılar darey, oynadılar, o qadar. Ya nasıl türküler yırlar ediler sen vaqtında, o vaqıtte? Ey, zarem, ondan bilmem. Ya sen yırlaydın da bize. Men çoq şey bilir edim, amma endi bilmeyim daa. Unuttum da. Ya nasıl bayramlar keçire ediñiz? İşte, ne, yañı yıllar olsa, mektebimiz yedinci klass edi da, Mayra, balaban edi. Onıñ merdiveni yalnız a o duvardan a bu duvara kelecek edi. Öyle dibi da, a o yanaşa köylerden gelenlere obşejit edi, onda aş pişirir ediler, oları yattırır ediler. Soñ yolka, yañı yıllarda Eki klassnıñ ortası tahtadan edi. O tahtaları alıp, onda yolka direkleri qoyıp, yolkaları yaraştırıp, onda bayram olur edi. Oynar ediler, amma nasıl türküler oynar ediler. Bizim gibiler oynamaz edi, bize köre siz balaban ediñiz, siz oynar ediñiz. Ne yırlar ediñiz onda, olar aqlıma yoq. Podarka bere ediler?